Piancil lian 1 a neu 26 le 27 a Pasian tawh kibanga hong kibawl hi khin pen, Piancil lian 3 a neu 22 ah Pasian tawh kibang toto lai i hiam? Pasian tawh a kibatna, a kilamdanna theih haksa ing. Hih tengah dotna pen koi pan hong pai hiam cih leh Pasian tawh kibang cih kammal pan hong pai hi in ah, Piancil a lian 1 a neu 26 le 27na ah Pasian in ah eima lim le mel sunin, ahih kei leh eima lim le mel bangin ah mihing bawl ni ci. Pasian in ah mihing pen ama lim le mel sun a, ama lim le mel banga hong bawl. Tua hong bawl hi napi, mawhna hong lut teh Piancil a lian 3 a neu 22na ah, hih mite eite khat tawh hong kibang kei ta ve aw, ci san mawk ahih cianga, tua hi leh tua mawhna i bawl khit teh Pasian tawh a kisun semsem thei hiam cih dotna ahi hi. Dotna hoih khat hi a, a ngaihsut huai mahmah thu khat ahi hi. Tua hi in hih dotna i dawn nadingin ah tua Pasian tawh kibang cih Lai Siangtho mun nih le thum en to pak in ah tua khit ciangin ah hih dotna pai kik ding hi hang. Piancil a lian 1 a neu 22na ah bang ci hiam, 26 le 27na bang ci hiam cih leh, Pasian in eima lim le mel sunin mihing bawl ni, tua mite in tuipi ngasate tung, huih lak vasate tung, ganhingte tung, leitang khempeuh le lei-a bokvak ganhingte khempeuh tungah ukna neisak ni, a ci hi. Tua ciangin Pasian in ama lim bangin mihing a piangsak hi ci. Pasian in ama lim bangin mihing a piangsak hi. Ama lim bangin amah in amaute a piangsak hi. Pasian lim bangin amah in pasal le numei a piangsak hi ci. Pasian lim banga, ama lim le mel sun, ama lim banga mihing bawl. Tua hi khin napi, dawimangpa in ah numei a khemna ah bangci banga khem hiam cih leh, Piancil a lian 3 a neu 5na pan sim le hang. Bang hang hiam cih leh, tua singgah na nek ni un na mitte uh hong kihong ding a, a sia a pha thei-in Pasian tawh na kibat ding lamtak uh Pasian in thei hi, a ci hi. Tua singgah ne le uh cin na mit uh hong kihong ding, tuate Pasian tawh kibang ding. Tua pen Pasian thei ahih ciangin ne kei un hong ci ahi ve, taktak a hong khem ahi ve ci. Dawimangpa i khemna pen a lang a man hi. A manna bang teng om hiam cih leh, tua singgah ne le uh cin na mit hong kihong ding ci. Hi takpi, tua pen a man hi. Ahi zongin Pasian bang ding a cih pen bel a behlap hi a, ci ni, a man lo hi ta hi. Hin, dena tawh en kik le hang, a lian 1 a neu 26 le 27na ah, Pasian ama lim bangin mihing bawl. Ci leh, mihingte Pasian i lim le mel a sun hi khin, Pasian a sun ahi khin, kim lai. Dawimangpa in ah, tua singgah ne le uh cin na mit uh hong vak ding, Pasian sun ding ci. A tua pen mihing in thei lo mawk hi ding hiam ah, a taktak a Pasian a sunsa pen Pasian sutbeh nuam, ahih kei leh Pasian amau i hihna lopi khat lakbeh a, Pasian theih semsem, Pasian dem nuam, ahih kei leh Pasian tawh kibat nopna lungsim hong om thei, hong suak maw. Tua hi in, amau hihna sa nusia in ah, a hih loh napi khat uh mihing in a ngah sawm hong suak hi. Tua banga dawimangpa a khemte um in ah singgah ne, a nek khit teh Pasian hong pai takpi in ah, Pasian in ah bang ci hiam cih leh, a lian 3 a neu 22na, tua ciangin Topa Pasian in, en in, mipa pen eite khat mah bangin a sia a pha khentel theihna nei ta hi. Tu-in amah in a khut hong zanin nuntakna singkung panin singgah hong la-in, ne kha leh nungta tawntung ding hi, a ci hi, ci. Tua hi in, mipa pen eite khat mah bangin a sia a pha khentel theihna nei ta hi, ci. Tua masang sia a sia pha khentel thei nai lo, ahih kei leh a sia pha om nai lo ci mai ni. Tu-in ahih leh a sia a pha khentel thei ta, mu thei ta. Tua hi in, tua ahih manin ah, tu-in nuntak tawntungna singgah ne kha mawk leh, mawhna tawh a tawntung nungta mawk leh hoih lo ding ahih teh ci a nuai en suk le hang, huan sung panin ah Pasian in a hawlkhiat ahi hi. Tua hi in tua mun thum teng, Piancil a lian 1 neu 26, 27, Piancil a lian 3 a neu 5, Piancil a lian 3 a neu 22 en le hang, Pasian in ama lim le mel suan a mihing hong bawl. Ahi hang Piancil a lian 3na dawimangpa hong khemte Pasian bang na bat nadingun hih ne un ci. Tua pen Pasian hong deih lo hi, Pasian amah a bang ding hong deih lo hi ci. A taktak a mihingte Pasian a sun khin kim lai, Pasian thu palsatna tawh Pasian sut sawm, sun zaw ding cih dawimangpa in na na khem. A khem mah bangin ah mihing um kha in hong ne takpi uh, hong nek uh leh a mit uh hong kihong takpi. Ahi hang a muh uh pen bang hiam cih leh mawhna, zumna, zumhuaina vive hong mu uh na na hi hi. Pasian siangthona, amau nitna a nih ah hong mu khawm thei, hong mu uh ahi a, hong zum thei uh ahi hi. Tua hi leh dotna pai kik lehang, mihingte Pasian lim le mel suan kibawl ci leng, tua mawhna i lut khit teh, mawhna i bawl khit teh, Pasian sia le pha khen theihna nei Pasian tawh kibang semsem maw? A neu 22na ah mihing pen eite khat mah bangin ci maw? Mawhna i bawl khit teh Pasian tawh kibang pan i hiam ci. Tena dotna pen tua hi. Mawhna i bawl khit teh Pasian tawh kibang pan i hiam? A tungin Pasian ama lim le mel suan hong bawl hi lo hiam? Tua leh mawhna i bawl khit teh Pasian tawh kisun zaw lai i hiam ci dotna ahi hi. Tua Lai Siangtho mun teng i ci et ciangin ah, Pasian thu a piak masakin, ne kei un, na nek uh leh na si ding uh hi ci. Tua thu pia, ahi hang tua a thu a piak ma mihing a bawl in ah, ama lim le mel suan a bawl khitsa ahi hi. Tua ciangin hih singgah ne kei un ci. A tomin gen tawh le a nungah hong ne uh, hong nek uh ciangun ah, a tua ma a Pasian tawh kisun, Pasian thei uh ci mai ni, Pasian thei uh in ah, a lungsim uh tawh thei. Ne le uh zong si ding ci a lungsim uh tawh thei. Ahi hang hong nek taktak uh teh a experience uh tawh hong thei uh suak ve maw? Tua hi in ah, bangci ding hiam maw, mawhna piang ding hi ci a tunga thei. Ahi hang hong nek taktak uh teh mawhna pen hi hi ci a hong thei thei uh suak ve maw? Tua hong thei uh teh hih pen siatna a laihsai, hih pen mawhna na hi mawk mah ve ci a, amau nuntakna, amau i nature ngiat tawh hong thei thei ta uh. Tua hi in ah, Pasian in tua ma a siangthona le mawhna a thei khin, mawhna a mudah khin, amah a siangtho khin, tua siangthona ahi zongin, tua Pasian muhdah mawhna pen mihing in ah hong sin kha, hong ciam kha, ama hihna tawh hong thei ta hi ci tua a gen nop pen tua hi ci i tangah kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in, Pasian tawh a kisun semsem cih sangin ah, Pasian i thupiak mang loin mawhna a bawlna uh tawh, a sia a pha, mawhna le mawhlohna a nuntakna tungtawn un hong mukhia, hong telkhia mahmah ta uh hi cih tua thu hong gen hi. Tua hi in Pasian tawh a kisun zaw cih sangin ah, Pasian i deih loh mawhna hong nei uh ahih manin ah, mawhna in bang hiam ci a, Pasian i theih dan a, mawhna, Pasian bel aman mawhna bawl hi lo, ahi hang mawhna in bang hiam ci aman thei, tua dan mah a, mawhna in bang hiam ci hong thei thei ta uh suak hi ci. Hi tangah tua hong gen pen tua hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in mipa pen eite khat mah bangin a sia a pha khentel thei ta. Tua ma in hi leh khentel thei nai lo, a guaktang vua om lam uh zong kithei nai lo, kithei se lo, innocent mahmah. Ahi zong singgah hong nek uh teh zumna cihte hong nei thei uh, sia le pha hong khen thei uh, tua ciangin ah mawhna hong thei taktak ta uh hi ci a hong gen hi ci-in ah tua teng tawh hih dotna a dawng hi ni. Topa'n tan ciat ding hong hisak ta hen.